sang amut pu nangtoilo. Lang chingroi pen kesang am alongsi niti han an etun aphisi nephan ke lason nangtipu abang nangkeklem pu nangkethanlo. Anke ako ason thakthak, lason thakthak lo, anke ako nangti han nangkethandet bo pu ta. Thandet te nangphan thu ke nangning nangthin, nangphek nanglip lorpo, nangpip luji pu. Amat jadu han ta chethan ahere si la-an angbong ta lapu an a-ok sujur ap ta lapusi do nangbomlo, jok kedam abang ave, itum an dam thekthedetlo. Non lapu nangchethanlo lason lason pu abang ke jok han thanri pu amat ne ke non abang ke un-edetlo. Amat ne abang ke Tisso gaonbura hem pen Hanse hem chethan damdetlo. Anpar agom longloklo, nephan nangtheng arelo pa pu. Anpar ke halatum abang ta batu bomlo, un-edetlo. Anke nangtum arong arleng hapu nangkele do chechini pulote hadak si nangdamnon hadak pu. Amat lang ke latum ke arnam si ne ke nangkethon dunkoklo pu. La-an angbong aningkan ta kepleng thupo, chiklo jon sirkep angbong an ta pulok si oinai pen lok si susu kedun nang. School kedun pen pule non la langson klemrong. Lasi ne ke school ta dunlong, dunlongle pupe, school dunlong, school dun pen nang ali ta lasonlo. Aniti abang avelote, niti abang do ahut abang ke ajat ta nangpupe kam nangtoi chot pu ne nangchethan. Neliphan ke kedo adim chinidun lorle, jok ta nangthan abang avelang, hadak si do pu ta nangthan abang ave. Pusi kedam pu nangthan abang ave, adung Hanse hem pu dak arju ta tuvi pen lo kedam pusi nangthan. Netum ke direct dak Dongka si kedamlo. Hospital kepon pen abang nangkarju pen amat netum direct Dongka pasi pidet. La nangpu mane ne tori pu. Neli ke nang ingsai pining. Bosote kopi apotsi nangkangsai pining mane alamthe ke a-oso penan kedo arta ta kalilang si alang cholangremdet apot, ne so ne akai borbardet apot alang akai dak jail do nangpo. Phasi ta kepi thu nai. Ne so aphan chot chelo mo anu kaprek aphan ta lasonsi keklempo la. Nening kachesik. Ne chephodun ave. Piso non akim pen abang ke bihek pen ta rong isi rup isi ama aning mesen. Jibon kaita mesen chingnek soi ingni soi chi chedamphun chevangphun rong isi pu amat laso alangphan chokha ajoine, apiso aphan chokha ajoine si ne kebidun. Hala Longki Phangcho aphan akha le ne kebidun kali. Neke rat lo, jalo latum abang nangbor-i pinon, nangri pinon, jat pen sita nangri pinon. La ne so aphan si kachelang, ko-an ma tangka kakhoros, ko-an pharo isi ma sakem ma ki-ik, lahai ak ta nangchipi nangpo, kheti poron pu a-system si dam-ikji pu. Penan le chopivek kali sita neli so aphan repdet apot neli lapusi kepudam pu. Alang rep boplo pukok pu neli. Dak nangkethondun ke anu kaprek nangkethondun an ta dak ne hen chilotpo pu anset si bang nangkethondunlo apot rep boplo. En mesen thithe pulote akai along ke alangli paborbardetlo apot nahok pen seta longlo, nangkeripi nanit pen tovar pen chetongloklo pulote nangli kadokave asar atum aphan ta choningri non nangripinon, anpar la ne ko-an masi kachelang hiki pharo isi suri isi le ik seta la ta nangchitunon, lapen ke ne so akai along tangka poisa alam pen kedanglok along.